Bubagra, Bubagra, we want, we want, we want our land, our land, our land. Illegal migrant, illegal migrant, Bangladeshi, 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 foreigner, foreigner, foreigner. Main of Association 1947, abono hwno. Hingke tabuk phaisiri, nailai siwano. Obo hai khlaiwi agreement khajakni bagwino chini Tipra hani Maharani Kanchan Prabha Devi Rajmata ji wngwi bwsla 14 bosorni Krit Bikram Kishore Manikya Bahadur cherakno twiwi India o march khlaiwi, India bai sign khlaikha. Ao, nirok bai chwng halok kwrwngwi Bubagra thwimani ulo Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 1947 ni 17 tarik May o thwikha. 13 tarik August wngkhe India bai sign khailaikha. 1949 ni 15 October o wngkha Tipra bai Bharat nukhung thansa wngwi thangkha. 1949 15 October. Sadhin Bharat borchoni puila Swarashtra Montri Sardar Vallabhbhai Patel. Sardar Vallabhbhai Patel. Jokhon nukhung kaisa wnglai thangphuru bo tewaisa swmai tangphiukha, tewaisa bo commitment rwphiukha. Tahi rwkha, o Tipra hano jepha gana ginini haste, phatarni haste chopro khokna phaikhe, sason suson khaina phaikhe, ha sepna phaikhe, dokhol khaina phaikhe, chwng si bachagwi choba rwlainai Tiprasa rok nirok sudu, chwngno chubadi, chwng o hano rokha khainai, kwplai khairwnai sara Bharat borchoni joto borok bai baksa nirokni odhikar nirokni yago tongrwnai hwnwi swmai tangwi tei waisa swiwi rwphijak. Sabo swi rw? Sardar Vallabhbhai Patel. Abo tamo Home Minister aphuru. Bophuru 1949, 15 October. Abo hai khe Bharat borsho kok kotor kotor agreement khaimani bagwi si chwng rajtontro yakarwi, rajtontro go bo raja kwrwi jora, yang Purbo Pakistan bo Tipra hano khokchopwi tlangnani hwnwi phai tongmani jorao India ni chubachu nagwi India o chwng ma habu. Tabuk clear wngwi khna jotono, bahai khe chwng Bharat borsho o ha. Bharat borsho o haphuru chukti twiwi habo. A chukti tongmani bagwi se chwng Bharat wngo. Hingke tini chukti bai se Bharat. Chwng rajtontro no yakarwi Bharat gonotontro ma hapkha. Nirupai yokliya. Tabuk borok chukti kok kotor kok kwrak rwmani bagwi se chwng Bharat o habwng thangkhe. O chukti no twiwi chwng rajtontro swbai thangkhe, chwng Bharat borsho o je borok chukti khamano chwng manthai de tong kwrwi. Mana de nang nangya chukti no. Okra chakra joto sari, mana de nang nangya. Chwng le borokni chukti ni bagwi rajtontro swbai thangkhe, borokni chukti bai se chwng rajtontro ha hwnkhe, borokni chukti no Tiprasa rok mathai de tong kwrwi. Tam sing sing gwja, nirok mathai kwrwijak na ta, amoni bagwi manya. Mathai de tong kwrwi. Chukti bai se chwng India wng thangkhe, tini chwng India hwnwi Bharatiyo hwnwi gosi thangkhe, borokni chukti no bo chwng mathai tong khana hwnle. Tara tong kwrwi. Tini jora tei 70 bosor kakha, nirok bwjanda tei rajniti ma chirokha, Tipra bai Bharat chukti khaimani o chukti no chwngno ma rwnai, ma rwnai hwnwi slogan waisa de ma rwkha. Mane ma rwkha? Mane ma rwkha? Kono party sere sakha? Khede khnakha? Khnaya kho. Tini jora tei 70 bosoro kono rajnoitik dol, kono rajnoitik party, kono neta Tipra hani Tiprasa, buini bwsano le bad chirokha de. O Tipra hani Tiprasa kono neta saya kho, nwng bai thangphra ang chukti khaisi thanga, ani chukti ni motabek ani Tipra hao ani Tiprasa sason se mangnai, nini chukti no chwngno rwthaino ma rwsinai hwnwi khorang de tisa rakha. Tisa kha, tisaya kho. Hingke tabuk swng sinai. Tabuk Tipra hao nirok tabuk jong tongmani, CPM khainai CPM khai tongo, Congress khainai Congress khai tongo, BJP khainai BJP khai tongo, IPFT khainai IPFT khai tongo, INPT khainai INPT khai tongo, baksa yang buya yang buya khaya aswk tongnai bo tongo. Tabole chukti no mana de nangjak kha. Na nangjak kha? Lukurok sabai di. Tabole chukti no mana de nangjak kha? Nwng CPM khai phano chukti no de nangjak kha? Nwng BJP khai tong phano o chukti no mana de muchuk kha? Nwng IPFT, INPT khai phano o chukti no mana de muchuk kha? Mane muchung. Muchuk khe chwng khorang ma tisa sinai. India, Bharat Sarkar no ma sanai. Bharat borsho, nwng bai ang thangmani rajtontro swbaimani, nwng ano rokha khainai, ani hano ani yago sason tongnai, phatarni borok no oro chopro khorok ya, phatarni borok no oro sason khairiya hwnwi nwng chukti khaimani, tangwi nwng o chukti no rokha khairiya, o chukti no tabuk rosidi 70 bosor jora twi chwng nini chukti no naising tongo, tabuk le chwng no rosidi, hothai ya tong kwrwi. Kintu kebo hwnai kwrwi. Kebo hwnai kwrwi. Aboni bagwi no tini jora twi chukti no chwng manya kho. no swngkha, o chukti no chwng tabuk le nalai sinai de. Nalai sinai de. Baksa nana muchungya khuna. A chukti no nalai sinai de, yang last no swngra ano. Jara ganda phaiya hakchal bachai tongnai. Chukti no nalai sinai de. Bachai tongnai rok se sago, jara bike rok bachai tongnai chini sikla rok, bura rok. Chukti no nalai sinai de. Nana de muchung. Na sinai de. Tabuk chwng chukti no na sinai wngkha khe, a chukti o twma swijak tong, Bharat Sarkar nirokni kok khnaya wngkha khe, Supreme Court Chief Justice ni bono dorbar khai ma rw sinai, khe swijak ya de ba? Chwng sakha, oro Tipra hani bidesi rokno out khaigra sidi. Chini ha chini sason nwng rwnai hwnmano rwsidi. O Tipra ha chini yago tei se kiphilwi rwsidi. 70 bosor Bharat Sarkarno chwng bisas khaikha, chwng nini bisas bai chwng 70 bosor naising tongkha, nwng chini chuktino rwliya, tabukno chini chuktino rwsidi hwnwi kolom bai se agreement wngma ba kolom bai sanlaikha. Bharat bai Tripura agreement wng phuru silai bai de agreement wng. Maharani Kanchan Prabha Devi bai Lord Mountbatten twma bai agreement wng. Kolom bai. Tini bo kolom bwtwi kwthang kho, kagoj potro tini bo tong kho. Hinkhe kolom bai se agreement wngkha khe chwng bo kolom bai no sanai na ble. Aboni bagwi de TPF ma achaikha 2014 ni 30 tarikh o, nwng bai chwng sign khai phuru kolom bai sign khai khe tabuk chwng kolom bai no nono sano chini kolom ni shokti no nwng kiphilwi rwsidi. Chwng silai twi ya kho, silai twi rwna ta nai di. Chwngno bolong borok swnamna ta nai di. Nwng bai thang phuru chwngno rajani bongso hwnwi sonman rwini hago. Silai twina nangya, kolom bai no chwngno kiphilwi mannai nwng kolom bai namani. Dorbar khlaikha. Dorbar khlaikha. Oro phatarni borokno nirok norwi khibidi. Chini hano chini yago rwphidi.